Tizi TV. Bismillahi rreḥmani rraḥim. Ddunit a Yidir-itt ɣer nekkni netbeɛ-itt, tekjeb-aɣ tigufa. Lukan ɛzizet deg wul-is tilaq iḥrez-itt, ifka-tt i Nnbi Lmuṣṭafa. Willa n leḥrur iḍerk-itt deg wul-is iɛuff-itt, deg lǧennet ad izdeɣ xilla. Akked ɛennint ay ul-iw, ay ameɣbun win ur numin. Axi ṭṭilt ɣer ṭyur ifrurxen deg tmellalin. Ixleq-asen Sidi lɛic, ufgen ɛellen tafriwin. At lḥisab u lɛiqab tuɣalin ɣer dur tellin. Law d-ɛerqen imerbuɣan d-iniɣ. Ay ul-iw ur ttqelliq. Rebbi d aḥnin yettreẓẓiq, lḥut deg lebḥer agɛac. Win isɛan gma-s acqiq, ad ittɣamay ɣur-s ad ikkes lxiq. Win iwṭen ɣer din tuɣalin ɣer da ulac. Ad ṣelliɣ fell-ak a Nnbi, d kečč ay d lsas n ddin. Kra wi ḍekkren Rebbi ma yernu ṭṭuɛ lwaldin. Lmumen ɛaṣi-t dagi, lɛaṣi ma nfas ar din. Ass lḥisab u lɛiqab wi xedmen kra ddibin. يعطيكم الصحة. Taya lweḥca taya iruḥ ddam uɣemɣum. Uglan-is d iberkanen s taɛrabt ay d-isqumqum. Qum ɛlik a bunadem a win isedha uɣrum. Taya lweḥca taya iruḥ ddam usigna. Uglan-is d iberkanen s taɛrabt ay d-iluɛa. Qum ɛlik a bunadem a win tsedha ddenya. Lukan d ccer ay iɣan imi ilaq ur ǧǧuɣ temẓin. Lukan d tirḍa yerẓeɣ ilaq cudden-iyi s tuflin. Agguɛur lḥal mi ara d-rren timedlin. Lukan d ccer ay iɣan imi ilaq ur ǧǧuɣ irden. Lukan d tirḍa yerẓeɣ imi ilaq cudden i medden. Agguɛur lweḥc uẓekka mi ara d-ruḥen ay ǧǧen. Lhut ncuddu-tt nefsi. Ay ul thenni, ečč lmektub teqqimeḍ. Taxbizt-ik ad tasfur sɣur Sidi Rebbi, ikteb-ak-tt qbel ad tlaleḍ. Mi ara temmageḍ d ajehli, ad tɛaṣiḍ Rebbi, ad k-semmin medden a lɣalṭ. Inna-yas Allah lḥeddad, ddunit ittaṭṭan ɣef win yesɛan. Ur ittḍall ur iserbeḥ, ur ittḍall ur ittseddiq, ur iserbeḥ deg uxxam. At lyum lqiyama deg tmest iban-as wemkan. Ay iɣaṭen d ṭṭaɛa deg wul n medden teɣli. Tettmenṭar deg lqaɛa teqqel i lɛibad d alili. Ddmen-tt-id ahl nniya, iyyan yumnen s Rebbi. Win iwṭen ɣer din tuɣalin ɣer dur telli. Tameṭṭut iḥerrzen axir n tyuga ikerrzen. Tella yiwet tɛelleq ttɛelliqa xelxal aṭar-is imal. Tcudd cɛala tilkin d aḥemmal. Yusa-d inebgi ur tesɛi awren. Terga ɣer lǧiran terṭel-d irden. Mi tegra tasirt teẓẓad tferren. Tegra teɣbu fraḥ ulac isɣaren. Tɛedda tettqelb ibṭa d imawen. Inebgi-nni iruḥ dayen. Ayenna jeggjeɣ berruɣ deg 30 mazal rennuɣ. Ddmeɣ agelzim tedduɣ deg lsas tthudduɣ lḥara d-yeǧǧa baba. Win yufan rraja ad suɣ yili-d ur tt-sɛuɣ ad yeddu leɛmer-iw dinna. Tluɛa-t-id tinna n 30. Tenna-yas taṣebḥit qbel lfaṭur mi tekkreḍ ay amqerqur tenniḍ-iyi-d abrid ɣer lexla. Bu teksumt am uẓerẓur ibkan aɛur nettḥezzibeɣ i taggara. Ad d-greɣ ixef-iw f ṣṣura, ad k-wenɛeɣ lumuṛ, ad k-ǧǧeɣ axxam-ik yexla. Tella tmeṭṭut tjeggej tberru. Tɛedda tenna-yas i yemma-s, truḥ ɣur-s i yemma-s. Tenna-yas leɛca ma ara igen yessaɣ. Tenna-yas ddem-d almesir d lakst, tessurfeḍ fell-as sebɛ iberdan akka, sebɛ iberdan akka. Kra ara tger taṭarim, ini-as ssurfeɣ fell-ak ẓelmaṭi, ad k-rreɣ d uḍaymaṭi. Sebɛ iberdan akka, sebɛ iberdan akka, yesla-yasent-id. Yesla-yasent-id yemma-s n yelli-s. Ruḥ dayen. Imi leɛca ini-as ttnuddumeɣ, ɛyiɣ ass-a deg ccɣel, ad gneɣ. Igen, netta heyya taɛekkazt ddaw wusu-ines. Igen. Nettat tettxerxur s tenwisax, ddem-d almesir d layas f iṭarren-is, tessuruf fell-as. Surfeɣ fell-ak ẓelmaṭi, ad k-rreɣ d uḍaymaṭi, surfeɣ fell-ak ẓelmaṭi, ad k-rreɣ d uḍaymaṭi. Lammi tsellek sebɛ iberdan-is, teǧǧuḥ deg wusu tgen. Yeǧǧa-tt lammi teḥma dayenni, idxel-d, yenna-yas, Acu d akka ya tameṭṭut, iḍiri iqerreb-aɣ ulemsir. Atan llan ikurdan. Tenna-yas ulac ikurdan. Tenna-yas xaṭi llan, tenna-yas ulac. Ikker d isenser taɛekkazt-nni, isejɛelqih deg usu ar tɛitt. Qqar-as akka txedmeḍ lmaṭi, azgal ur illi maṭi. Akka txedmeḍ lmaṭi, azgal ur illi maṭi. Illa urgaz d tmeṭṭut. Nettat tessewway, netta yeqqim-d yessensay isufa bufraḥ, nettat tessewway. Ttnaɣen. Tekker zig-sen, ttnaɣen. Yejbed taqeclalt ddaw bufraḥ, iḥerrek ɣur-s ɣer uqerruy kan temmut. Din din, nettat tuɣ tusa-d yemma-s am iḍelli, mmeslayen-tt lwaḥid. Temmut yerga ɣer ɛemmi-s. Yenna-yas, nniɣ-ak a ɛemmi, ha-tt, ha-tt ay xedmeɣ. Nettnaɣ nekk d yis kan, ttnaɣ nekk d yis kan, ufiɣ-tt s tqeclalt, atan temmut, amek ara xedmeɣ? Yenna-yas, ruḥ kkes takufit-nni f lekder, sgen-itt, sers-as takufit-nni fell-as, ṭergeḍ azniq. Mi ara teqqleḍ, ad tafeḍ akken tɛeyyeḍ, ad d-azlen medden. Iruḥ ikkes takufit-nni f lekder, isers-itt s ufell-is, nettat temmut, isers-itt s ufell-is, yerga uzniq. Lemma d-iqqel, yufa-tt-id akken kan iɛeyyeḍ. Uzzlen-d lǧiran. Ih, teɣli tkufit fell-as temmut. Ceyyɛen ɣer yemma-s. Nettat yemma-s deg taddart ɣer tayeḍ, atta tusa-d. Leḥqet-d deg timi n tewwurt. Terfed-as s imeṭṭawen. Wa kem-iẓran a taklit deg wass mačči deg targit. Ay tiniḍ menha kem-iɣan ma d lexḍer niɣ d takufit. Iɛedda ibedd-d netta ɣef tewwurt, inna-as iɛlem Rebbi d lexḍer d tkufit-nni f lekder. Lḥara ufella, lḥara wadda. Tɛedda tweṣṣa-tt-id yemma-s, tenna-yas mi ara tɛelleq lɛic, ceyyeɛ-it-id deg uɣemja, ad t-nẓer amek iga akkit. Ad t-neɛreḍ. Mi tessewjed lɛic, teččur-as aɣemja i urgaz-is, isgell-it azniq, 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 lammi d ixef n taddart ufella. Inna-yas teqqar am yelli, ma xṭillit, ma messus niɣ melliḥ. Nnun-tt deg wulawen-nsent d netta. Msefhament. Mačči d aɣemja-nni. Tɛerḍ-it, ha, inna-as a yelli tebɛ-it akka kan. Atan yusa-d akken ad ibɣa wul. Wayi ittqellib ad izewweǧ ur yufa, iqelleb, iqelleb. Asiḥ inna-yas yiwen, inna-yas, tella tmeṭṭut, meɛna d taweɛrant. Inna-yas, d tinna i bɣiɣ. Iɛedda ixṭeb-itt. Tenna-yas, nniɣ-ak, nekk sɛiɣ yiwen ccerṭ. Tura ma tqebleḍ ccerṭ-iw, ad nemjawar, ma ur teqbileḍ ara ccerṭ-iw. Ur nenni kra. Ih. Inna-yas d acu? Tenna-yas, nekk anda tella tmeɣra ay tawiḍ, ɣas ur ɣ-ɛriḍen ara. Ɣas deg taddart ɣ tayeḍ, ɣas ur ɣ-ɛriḍen ara. Inna-yas, ad kem-awiɣ. Iɛedda ɛella akka, inna-yas, uma d nekk ur sɛiɣ kra n ccina, ma Allah yetqebleḍ. Wicqa. Netta inna-yas, sɛiɣ lehlak, taɣ-iyi-d lgernina, mi ara kkiɣ, taɣ-iyi-d lgernina. Inna-yas, mi tqebleḍ ccerṭ-iw, ma nekk qebleɣ agla-k. Tenna-yas, nniɣ-ak tella tmeɣra deg taddart-ihin akkin, ma Allah tawiḍ. Inna-yas, law d mi ccerṭ tqebleɣ, ad kem-awiɣ. Heyyi iman-im, tekker akk ma tesɛa kra telsa-t, ma tesɛa kra tɛelleq-it, netta iddem taɛekkazt, ruḥen. Abrid, abrid. Taddart-nni-nsen ǧǧan-tt, taddart n tmeɣra ur ɛad wwiḍen kan, iberri tkufta. Ixeddem akka. Iberri tkufta. Iddem taɛekkazt-nni. Wwet, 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 alamma d tin yellan tewwurt n lexxam. Wass-n tɛuḍ timeɣriwin. Lɛebd yumen deg iman-is, ini-yi-d ma txelqeḍ ḥedd. Ma d kečč ad yeṭṭfen igenni, bru-yas fell-a d-inhedd. Cciṭan ad k-yessufen, yenna-yak ur k-icbi ḥedd. Ur tessineḍ a lɛebd wa k-yefkan ma k-ssudunen afus? D Rebbi ad irefden yesrus, ad yeǧǧ adrim-ik messus.